El rayo y su fulgor. El rayo en el levante ha contemplado, y así al oriente aspira, mas si hubiera brillado en occidente, suspirando, se habría dirigido hacia el poniente. Mi amor es por el rayo y su fulgor, y no por las estancias y las tierras. El viento del oriente me ha contado una noticia de ellos transmitida, que de uno al otro en línea se remonta, desde la dispersión a mi nostalgia, a la tristeza y de ella hasta mi anhelo, a la ebriedad, de allí a mi entendimiento,
hasta el deseo y luego a mi pasión. Desde las lágrimas hasta los párpados y desde el fuego hasta mi corazón, que de este modo la contó primero. Aquel a quien deseas, dijo el viento, se encuentra entre costillas en tu pecho. De un lado al otro en tu interior los hálitos le dan vueltas y vueltas oscilando. Al viento del oriente dije entonces, este mensaje dale con premura. Bien sé que es él quien ha prendido el fuego que así por dentro el corazón inflama. La unión, si se extinguiera, será eterna, mas si arde no es por culpa del amante. Cuando se alejan ellos a la par, se alejan el consuelo y la paciencia. Lejos marcharon, sí, mas en el fondo del corazón en permanencia habitan. ¿Dónde se estean los caravaneros?, les pregunté, y se nos respondió: reposan en el sitio en donde exhalan absenta y nuez moscada su perfume. Al viento de la tarde dije entonces, oh brisa, ve a reunirte con aquellos que moran a la sombra del boscaje. Hazles llegar el más cordial saludo de parte de un hermano en el anhelo, que de los suyos separado así, tan afligido tiene el corazón. Una joven de 14, luna llena sin par. Entre Busra y Afriat, una joven de 14 primaveras, luna llena, ha salido para mí. Más allá del tiempo errante, en majestad se ha elevado, la duración trascendiendo por su grandeza y su gloria. Cada luna al alcanzar su perfecta plenitud, inicia así su declive hasta completar un mes. Mas es esta la excepción, pues sin sufrir movimientos en mansiones zodiacales, es la única sin par. Es un frasco que recoge los perfumes y fragancias, un vergel en donde crecen frutos y brillantes flores. En ti su límite extremo ha alcanzado la belleza,
entre todo lo posible, no hay otra a ti semejante. انظر إلى العرش على مائه سفينة تجري بأسمائه ويعجب له من مركب دائر قد أودع الخلق بأحشائه يسبح في بحر بلا ساحل في حندس الغيب وظلمائه وموجه أحوال عشاقه وريحه أنفاس أبنائه فلو تراه بالورى سائرا من آلف الخط إلى يائه ويرجع العودة على بدئه ولا نهاية لإبدائه يكور الصبح على ليله وصبحه ينفي بإمسائه فانظر إلى الحكمة سيارة في وسط الفلك وأرجائه ومن أتى يرغب في شأنه يقعد في الدنيا بسيسائه حتى يرى في نفسه فلكه وصنعة الله بإنشائه. Contempla el trono sobre cuyas aguas va un arca navegando con sus nombres. Qué prodigiosa nave circular que circundando al par circunnavega, cuya bodega el cargamento guarda de la creación a ella confiada. De lo invisible en las oscuras brumas, océano surcando sin orillas. Las olas de este mar son los estados de los que están de amor por él perdidos. Y el soplo de sus vientos son los hálitos de nuevas que revela al allegado. Si el modo en que transita ver pudieras por toda la creación secretamente del alif al ya de la escritura y cómo en este viaje de retorno al puerto vuelve siempre de su origen ya que final no tienen sus principios. A cada noche su mañana sigue y acaba el día con la nueva tarde. Contempla cómo la sabiduría del centro de la nave se difunde y por sus partes todas se propaga. Quien llega a valorar esta labor y de verdad su cometido ama,
sentado permanece en este mundo junto al timón del eje que la orienta. Y así en su propio ser contempla el arca y la divina obra en su trazado. Espejo humano. Me asombra, dijo ella, que un amante, paseando entre las flores de un jardín, ostente sus virtudes altanero.
Amada, no te extrañe lo que ves, le respondí enseguida. Es a ti misma a quien contemplas en espejo humano. Teresa de Jesús, sobre aquellas palabras. Ya toda me entregué y di, y de tal suerte he trocado, que mi amado es para mí y yo soy para mi amado. Cuando el dulce cazador me tiró y dejó herida, en los brazos del amor mi alma quedó rendida. Y cobrando nueva vida, de tal manera he trocado, que mi amado es para mí y yo soy para mi amado. Hirióme con una flecha enarbolada de amor, y mi alma quedó hecha una con su criador. Ya yo no quiero otro amor, pues a mi Dios me he entregado, y mi amado es para mí, y yo soy para mi amado. Alma, buscarte has en mí. Alma, buscarte has en mí, y a mí buscarme has en ti. De tal suerte pudo amor, alma en mí te retratar, que ningún sabio pintor supiera con tal primor, tal imagen estampar. Fuiste por amor criada, hermosa, bella, y así, en mis entrañas pintada, si te perdieres, mi amada, alma buscarte has en mí. Que yo sé que te hallarás en mi pecho retratada y tan al vivo sacada, que si te ves te holgarás, viéndote también pintada. Y si acaso no supieres dónde me hallarás a mí, no andes de aquí para allí, sino si hallarme quisieres, a mí buscarme has en ti. Porque tú eres mi aposento, eres mi casa y morada, y así llamo en cualquier tiempo, si hallo en tu pensamiento estar la puerta cerrada. Fuera de ti no hay buscarme, porque para hallarme a mí, bastará solo llamarme, que a ti iré sin tardarme, y a mí buscarme has en ti. Encuentros con las aves, del intérprete de los deseos de Ibn Arabi. Converso entre el boscaje con las aves, que en escondidas ramas sus tureos de tonos melancólicos modulan. Sin lágrimas al fiel amigo lloran, mientras mis párpados derraman llanto. Los párpados permiten, pues sus lágrimas delatan de este modo mis afectos, que a cada susurrante palomica pregunten confianza: ¿sabes algo de aquel que tanto anhelo? ¿Han sesteado tendidos a la sombra de las ramas?
Coloquio amoroso de Teresa. Si el amor que me tenéis, Dios mío, es como el que os tengo, decidme en qué me detengo, o vos en qué os detenéis. Alma, ¿qué queréis de mí? Dios mío, no más que verte. ¿Y qué temes más de ti? Lo que más temo es perderte. Un alma en Dios escondida, ¿qué tiene que desear? Sino amar y más amar, y en amor toda escondida, tornarte de nuevo a amar. Un amor que ocupe os pido, Dios mío, mi alma os tenga, para hacer un dulce nido a donde más la convenga. Ahora, Alberca, te lo ruego, a ti que has escuchado a tantos enamorados desde tiempos inmemoriales, te pedimos que nos hables con la diversidad de tus voces. Te escuchamos.
se regarde de l'or, au matin mon procès. À mon cœur, les volcans, portez un doux remède. C'est ramé à nos noms, sans plaintive élégie. Depuis l'âge, ravive à moi la nostalgie. Je donnerai mon sang pour sa jouvencelle, qui fouillant de doigts, la jalouse tutelle. De son astre, les phares comblaient l'azur lunaire, embrassant en deux clans l'horizon de mon cœur. Allí el amor por encima de la idolatría y la religión. Allí el amor más allá de la duda y de la realidad. Cuando uno adquiere una cantidad infinitesimal de amor, se olvida del ser musulmán, mago, cristiano o infiel. Aunque llegarás a hacerme pedazos, solo amor por ti ganaría. Me baste por completo, mas me colma ampliamente. El amado me mostró el resplandor de su unión, que hizo brillar en mí mi esencia más íntima. Pues mi espíritu desfallecía ante su majestad cuando me otorgó al instante una prueba de confianza. Me condujo por los vergeles de su íntima belleza, me arrebató a los genios y a los hombres, dotados ambos de gravidez. Me hizo presente velándome el secreto, me ocultó después y fui acercado. Si decimos soy uno, su ser también lo es, y aparece la dualidad cuando mi ser se afirma. Aunque compuesto, es sutil y puro, se tiene la visión de un único y sin embargo, nuestra razón admite un segundo. Se le confiaron estas palabras. ¿Cuán elocuente eres? Pues es metáfora que admite el lenguaje. Oh tú, que solo a ti mismo te pareces por tu incomparable valor. Ya no se trata de números, porque tu ser se ha extinguido. Tu realidad en sí misma dichosa contempla tan precioso tesoro. Mira en este espejo, ya que ahora me ves. Oh, el ausente. Quien en tal modo es gratificado, se ve como un loco en los paraísos de la beatitud. Oh, prodigio. Aquel cuya belleza echa a volar los corazones, justo en el momento del impulso, también los sustrae a sí mismos. El amor es esa relación que atañe tanto al hombre como a Dios, aunque nuestra ciencia ignore esta relación. Porque el amor es saboreado, pero su esencia permanece incomprendida. El fin del amor humano es realizar la unión de dos espíritus y la unión de dos. El amado de la pasión soy yo, si supierais. La pasión es lo que amo, si pudierais comprender. Del amor procedemos, por él fuimos creados, así al amor tendemos, estamos consagrados. Quiera que aspirase a unirse con mi ser, a lo imposible aspira. Con ardiente deseo de verlo, atravesé los páramos desiertos. Llegado a su presencia, tan solo a mí me hallé, quedando más confuso.
Señor mío, dame. Heme aquí, siervo mío, al punto respondió. Le dije, no he hallado sino perplejidad, vagando, errante sigo. Il mio cuore è capace di ogni forma. Un chiostro per il monaco, un tempio per gli idoli, un pascolo per gazzelle, la cava del fedele, le tavole della Torah, il libro del Corano. La mia fede è l'amore, e dovunque vada nei suoi cammelli, la vera fede è sempre la mia. Lulio, fragmentos del libro del amigo y del amado. El amigo gritando a las gentes decía: quien verdaderamente se acuerda de mi amado, en las circunstancias de su recuerdo, olvida todas las cosas. Y quien todo lo olvida para acordarse de mi amado, de todo le defiende mi amado y le da parte de todo. Preguntaron al amigo de dónde nacía el amor, de qué vivía y por qué moría. Respondió el amigo que amor nacía de recuerdo, vivía de inteligencia y moría por olvido. Creó Dios la noche para que el amigo velara y pensara en las noblezas de su amado. Escarnecían y reprendían las gentes al amigo porque andaba como loco de amor. El amigo menospreciaba sus escarnios y corregía a las gentes porque no amaban a su amado.
Vedó el amigo a su amado, vedó el amado a su amigo el hablar, y este se consolaba con la sola vista de su amado. Lamabada sirru fizuadi, fana wujudi, wagaba najmi, wahala kalbi bisirri rabbi, wagibtu an rasmi hissi jismi, wajitu minhu bihi ilayhi, bimarkabil min simiyi asmi, nashartu fihi kila'a fikri, في لجة من خفي علمي هبت عليه رياح شوقي فمر في البحر مر سهمي فجست بحر الدنو حتى أبصرت جهرا من لا أسمي وقلت يا من رآه قلبي أضرب في حبكم بسهمي فأنت أنسي ومهرجاني وغايتي في الهوى وغني Cuando el secreto se mostró en mi entraña, se extinguió mi existencia, mi estrella se ocultó. Por el misterio del Señor mudóse el corazón. Del cuerpo todo rastro de sentido perdí, quedando ausente. Y vine desde Él, por Él y a Él, a bordo de la nave de mi resolución, en cuyo mástil desplegué las velas de interna reflexión, en alta mar de mi saber velado. Y al soplo de los vientos de mi anhelo, como una flecha el mar atravesó, y el mar de la proximidad crucé, hasta que vi de modo manifiesto a quien aquí no nombro. Clamé entonces diciendo: ¡ay tú a quien mi corazón contempla! ¡Haz que en las suertes saque una flecha que gane vuestro amor! Tú eres mi solaz y mi festejo, mi meta en la pasión y mi triunfo.
Vamos, brisa sutil, soplo del viento, ve y haz saber a las gacelas del alto que yo sigo manteniendo el pacto que bien conocen. Y di a la noble doncella que nuestra cita será en el recinto vedado, al amanecer el sábado, en las colinas de Nasht, sobre el rojo promontorio del lado de los montículos, a diestra de los riachuelos y la señal solitaria. Y si es verdad lo que dice, y el incesante deseo siente por mí que yo siento por ella, transmite entonces que al calor del mediodía, bajo su tienda en secreto, al encuentro acudiremos cumpliendo con la promesa. تجلى حبيبي بأي عين أراه بعينه لا بعيني فما يراه سواه. Cuando se muestre mi amado, ¿con qué ojo lo veré? Con su ojo, que no el mío, pues no lo ve sino él. Qué asombroso es el prodigio de una gacela velada que señala un azufaifo y hace señas con sus ojos, y cuyos pastos se encuentran entre costillas y entrañas. Qué maravilla un jardín en medio de tantos fuegos, capaz de acoger cualquiera de entre las diversas formas mi corazón se ha tornado. Es prado para gacelas y convento para el monje, para los ídolos templo, cava de quien le da vueltas, es las tablas de la Tora y es el libro del Corán. La religión del amor sigo a donde se dirijan sus monturas, el amor es mi práctica y mi fe. Tenemos claro modelo en Bishr, prendado de Hind, y en ejemplos semejantes de quienes igual amaron, Laila y Kais, Mai y Gailán. Thank you.
Teofanía de la perfección. Escucha, amado mío. Soy la esencia por todos en el mundo procurada. Del círculo yo soy circunferencia y centro. Soy lo simple y lo compuesto. La orden que desciende entre la tierra y el cielo soy. Tan solo te he dotado de facultades porque así con ellas pudieras percibirme, y si me captas por ellas, a ti mismo te percibes. No quieras por la percepción de ti a mí aprehenderme, que por mi ojo solo habrás de verme o te verás a ti, pues con tu propio ojo no me ves. Amado mío, cuánto te he llamado y no me has escuchado. Cuántas veces a ti yo me mostré y tú no has visto. Y cuántas veces hasta ti en efluvios llegué y los aromas no aspiraste. O vine a ti en forma de alimentos y a degustarme en ellos no probaste. ¿Por qué en lo que es tangible no me tocas? Y en todo cuanto aspiras no me sientes. ¿Por qué a mí no me ves si no me oyes? ¿Qué tienes ahí? ¿Qué tienes, di? ¿Qué tienes? Más exquisito que cualquier delicia. Más deseable que cualquier deseo. Mejor que todo bien soy para ti. Yo soy el bello, soy el agraciado. Amado mío, ámame y no ames a nadie más que a mí. Ardientemente, deséame y piensa solo en mí, sin dedicarle a otro tu atención. Abrázame, ay, y bésame. No puedes llegar a nada comparable a mí. Las cosas todas para sí te quieren, mas yo te quiero para ti tan solo. Y sin embargo, huyendo vas de mí. Conmigo, amado mío, no eres justo. Si a mí te acercas tú, yo a ti me acerco doblando lo que te hayas acercado. Yo estoy de ti más cerca que tú mismo, más cerca que tu alma y que tu aliento. ¿Quién sino yo entre las criaturas puede hacer así contigo? Amado mío, por ti y también de ti yo tengo celos. No quiero verte más junto a los otros, ni que contigo así tampoco estés. Estate junto a mí y sé por mí. Yo soy contigo como tú conmigo, aunque por ti no alcances a sentirlo. Amado, sea ya la unión. ¡La unión! Hay de existir un modo de encontrarnos con la separación. Su propio gusto le habríamos brindado de gustar. Elévate, ay, amado mío, y ven. Mi mano con tu mano, entremos juntos a la verdad suprema y que nos juzgue, dictando entre nosotros la sentencia de eternidad sin fin. Amado mío, se encuentra en la disputa la más grata delicia, querellarse los amantes y así gozar la reconciliación. Matarla quise del amor que siento, el verso dice, para así tenerla como oponente en la reunión postrera. Di pues, ¿es que tenéis conocimiento alguno de la altísima asamblea cuando sus miembros entran en disputa, como refiere el libro del Corán? Si solo del favor de la querella quedara el presentarse frente al juez,
pues nada hay más dichoso que al amado, quedarse contemplando. ¡Ay, alma! ¡Ay, alma! José Perelló y Enrique Martínez, gracias a todos. Antes de irnos, y ya que seguís sentados, me recuerda Alfonso Carmona. Dice, creí que ibas a mencionar, y no lo he mencionado porque no lo sabía, y realmente viene muy, muy acorde a la situación. Alfonso nos recuerda que es el octavo centenario de la composición del libro del que proceden la mayoría de los poemas que hemos leído, que es el intérprete de los deseos, el Tarjumán al Ashwak. Así que... Yo al principio yo no he... Así que, entre los mencionados, otro centenario más, el del libro lírico por excelencia de Ibn Arabi, el intérprete de los deseos. Gracias, Alfonso. Un aplauso también a Alfonso Carmona. Bueno, gracias a todos y, si Dios quiere, hasta el año que viene. Hasta pronto.